Bharat Sarkar Naga political issue asi Lumna Loude Amadi Mabukchelsu Sengde haina Nscn gi chairman Fongdokre Wafam Masingrang All Naga Student Association Manipur Ansam amadi Tangkul Katamnau Saklon Sinduna Ukrul de Pangtokiba Umputaraga Manga Suba Naga Plebiscite Day Thoramda Saruk Yaba Lakpada Fongdokibani Mahakna Makatana Hai Ngasigathana Naga political movement Sahi Humputaraga Manga Surakle Dubo Sanglaba Sahi asi Bharat ki political ideology amadi constitution ki manungda Naga miyabu namduna lehenduna lakle Bharat lengang na Naga singi thazaba hatpa maram oiraga Naga singi hakkidamakta mangda hena khongfam sena leptuna sangsinaba thauna ama piboina thokle Naga nation amadi senglaba sovereignty right po kaidawnungda maithiba pibangam loi haibasi Naga political movement asina taklabani Naga agreement gi wangmada purapa solution amata sanaba yaroi framework agreement gi thakta makhatana Indian constitution gi makhada atai agreement amata sign tawroi aikoi gi achumba puwari masak muna khangi masagidamakta Naga singna matam supata ikai khumnagani haina mahakna makhatana phongduki